йийна, хьаьжкӀиг йийна, наьрс, помидор, хӀара хӀума ю-кх тхан хӀокхахь лелош. Ахьар хуьлу дукха дика. ХӀара ДаьргӀара ахьар дуьйцуш хӀинца. Тхан йиша-ваша хӀара ахьар дезаш хуьлу тӀаккха. ХӀара кегойн, хӀара сийна хьаьжча, хӀинца тӀехь берашна дукха хаза хета кхуьш. ТӀехь кхехко етта, аренгара бераш хьаладаьхкича царна хаза хета, хӀинца хьесий дохуш ю. ХӀара наьрсаш хӀу даккха хьакъастийна хӀинца, охьайоьхкина тхан тхайна хӀу дика хилла дела, тхайна хӀу дика хеташ, тхайна хӀу даккха. Дера хӀара 10 шо ду-кх кхин эца. ХӀаъ. ХӀара хӀинца цундела хӀорш хувцалуш тишъеллера, хӀу даккха схьакъастийна. Охьайехкина ю-кх тхан хӀорш. Делан дуьхьа, баккхийнаш болчу хенахь, бакъдерг дийцича, цхьа а ахказа меттиг ца юьтуш, бел Ӏотта меттиг ма йита бохуш, хӀара божарий долу Казахстане шабашке болхара, тӀаккха цӀахь бисина зударша хӀара бошмаш лелора бен, кхин башха белхаш ца, бакъдерг дийцича, тонка ву лелайна, тонка ву бераш кегойн дара олий, ца витара оцу хенахь, тонка ца лелайча, и пособи, и сом ца лора. Чекхдахь бошмаш охий, хӀорш ера тӀаккха кхин колхоз кхечахьа меттигашкахь тонканаш дайтара. Мекхинчу терчаца бахара. Кабачок ю хацара, тхан вашас хӀара диъна ду аьлла делла, хӀара тӀаьхьа латийна, хӀара цундела мовжа яц и. Айша, то кевнех? А? Хингалшна шекар тоьхча мегар яра и. ХӀинца бераш хьийзамех сан хьалха юкъахь бошмаш лелайтара, хӀокху лоькхар беш йолшнехь. ХӀинца-м шу ах йийчий мега бохуш, хьийзамех сан. ХӀумма а ца йийчий-м сигатме хуьлу. ХӀинца-м ям йоккха юьйш яц тхан, йоккха юьйш яцахь, хӀара юьйш ерг хаза лелайчий шорта хӀума хуьлу-кх.